Raso bakti dasarang kena hirago mau bersih-bersih ngaresik rago di kurung tuh nak ciri bakti masih saja gitu tapi malah yang jadi nak istri saya gitu bener pangluung lascario rago ning nyingae wewidangan purone kedas kadi raso rago negak unteng kenah bayi nunasico len asan saja yen supo wewidangannya kotor laki negak kadi raso rago likat Ewa, makanya jadi ngeresik jago wewidangan suci rago nih. Benar. Lan, alih apa aja patut nih jemak. Wah dari nak lu serok sampat apa aja. Bersih malu. Yang berkedas wewidangan. Pakaian dalam baru nak. Yen sing boleh nger nebo raga ada di jaban kayangan dalam. Yemone jeroane. Agung kabeh nawo angop ningali Dewa Ratu. Tinggi itu bertaruh dalam. Benar saja. Subuh atiban kadi raso sing tae ni raga pedak jenak ngoyong kanti medeg-degan di kayangan dalam. Yenane malu rago tangkil. Suwung mamung kadi raso sunari ning jangkrik sing ada momong. Sing ada saja. Sepi. Karo jani kadi raso galang kenyohi. Bongidang ketemu wiraso ngajak semeton. Benyah. Timpal pada tepuk. Aduh suaran tetangguran. Ratu singgih pakulun paduka bertaruh. Moga nenten titiang kekening soso dupon rawo tulah pemidi kecakra antuk bawan palunguhi ratu. Titiang panjak iratu. Jagi pedek tangkil nunasico reng ajeng singgih ratu pakulun paduka yang bertaruh. Muang noledang iratu temedon ngaksi kadi semah pangubakti damuh iratu paduka bertaruh sami. Mogi gelis ical sarwaning merana sane ketiba ring jagate puniki sane nangkepin daging jagate puniki tamet ditiange sane kelintang dados damu paduka bertaruh ditiang lunasinam pura bepradene wenten iwang ring sejeroning parisolah paritingkah manusia paduka bertaruh titiang nunas gengkung sinampura ratu mogi sayan nincap becik wewidangan jagat ratu tuntun damuh paduka bertaruh cihneyang sinar suci ratu paduka bertaruh lurus medal ratu bertaruh sami negak picang sinar suci palunguh ratu betara ring damuh palunguh paduka betara sami sanewenten triki aduh sinar uling kajo dedon sinar suci uling kajo apa warnane aku selem dewa ratu uling kangin saja aduh tejo putih uling kelot, aduh tejo barak, tejo bang, uling kauh, aduh sinar kuning, uling tengah jadi, nah, manca warna, tejani do, ulne bociri, nyomio para watakeng sangyang buta buti sedayan makajah, moga-mogi.
Sido labdo karyo sida karyo wewidangan saungkoning jagat Bali ning di Jojo. Mana? Anto sing di Duro Negara jagat Bali pangbin cara pidak Padot li. Taksu jagat Bali pang sida motejo buit. Benah. Pang sing mererap ke cara gani tuh. Tunasin bin tunasin pangido meda pangido mau picop anugrahan. Tume udang warso subodo yen sing dasar rago bani Men ngelah kenahane tulus tangkil mai kekayang dalem dasar mula bani sing dong makeloi rago kejajah sakening siro nyadane mayo Maya denawo danau. bas kengkeng Mayo ngaraneng sing ngenah. Ane sing ngenah wajane kejejah. maka mayatnyo sing dadi Bener. doyo kanti mayatnyo kadiraso membantan sae peng sing dadi Jang sing tadi. gitu makanya yen ada pemimpin soleh pola pikir mayatnyo ngomong sing adi ngemang nih bu pemimpin subuh metemahang siro maya dan nawungan Bener saja. Ane mendasar ko hidup ulian apa dasare? dasar ulian hidup sang yang widi Bener. hidup sane ngarti jagat Nah, ngudangin ragu takut mayatnyo jani kene carane. ah Mangda itu sarang sami sida tedon sinarangan. Unasa sarang sami. lah Unas lu grana wagang tidak ratu betara sami. Ledang ratu tebon medon ngaksi ka di semua pembuat tidak mau padu ke betara sami Tidak